So guys, ne so video bonai ke mane sono lam nangningje thekthedetlo. Tame pini an ke mane nening ke-oi pamelo lapen ke nangtum aphan nangcheshare pusi ning hanglo. So lam nangningje thekthedetlo mane koson ekdam te than thekthedetlo ne emotional rong. So pini neli aphan kopi ason matha ta la pini atum aphan. Ata dak 10 kali 11 alom lo, 11:30 alom lo netum hong hem pen bahira kedam aphi netum te nai kedam aphi mat anchudet pen netum kedam pen man ke komat ne netum bang aphi Leo aphan ason anukan arai along thengkang ak avi ke-ong so kali ma netum ke bang ke. Thengkang ak ta kalilo, thengkang rop ason lo. Thengkang rop. Ne dak photo ta piji mane ne ke ne bang ave, anukan along, anukan arai le hap lo. Avi pen chingludet. So neli mane bang ave, so ne food processing training dunjui ne bang ke. Amat ke nepei dam ta nanghangdetlo nephan mane neli han ne nanghanglo mane ne ta phere it na pu masang thanthedetlo pen ke. Alom so pen lang pu di hong kebar, hong kebar pen pu kevang pen masing ke. Komatlo ne la netum arong asor atum po inut le inut po chini amonit chini so nangtum mane than sitame amonit pen chinine pusi ning jangjedetlo non bang ke. La tovar kedam atum lo Leo nahok kedamde mati di. Oko la tovar gate ingpu ang ma la alom so kejui dam thailo, aphi ingdam ne si hong bar jui thailo pen ke guys. Haitum matha thai po amitha nahai jai pusi lason ne vikang ma pu. Tame Leo 2 years po non August 16 an 2 years po tame Leo pini arni ta bang han kor kepin la. La an chingki melo di. Arju bang le bang han kor kepin lang plung ke plung bi ta plung tame kang-o ase the-o. Sitame ikor pijak avepin lang. Bai nepei nepon sitame arju tame. Bang ne bang avedetlo si nepei atum si hospital ponlo, hospital pon meno asap sitame muchotlo. Non ke avi hamlo di. Avi bang hamlo. Tame ne ining thi dam mang ela lo. La ne nangpipi kang nang ne pu ya lo, ini hong kejui dam chot mati. Hong kejui dam chot pen ke la ne kekor kali ta kali pen ke son pi kang nang ne pu ya lo ne bai puji pu bang ke. Meni ning changchep pini ning oi ping lo pini ke ne so mana ane pipi kang po di. Adi hem isi ta chingvang ping mati la. Ne camera no chiru la tame ne ning changche ong pulo ma pen matha video bonai ne lo. Tame chechinine mati la rong atum ta la an ke binang ne mati. Sop than pudamde tame netum arong atum pu mati di, inut le inut pu. Athema rong along si kedo netum. Netum la Rongpi arong along si la netum ta area la inut le inut si bipi kang nai bipi pu lason ne ning changche pik. Lasi netum la, netum aphan nangchethan non, neli ajalam simi nangchethan lam mati di. Lasi nangchethan non, ne ning oi pik lo pini. So guys, sorry, ne chiru ra lo tame ne ning kejangje ong masi lason lo. Pengen ne Leo condition nangpaklang pon non. Ne bela chini lason jip kali so ne lason so ne damde pengen itum Leo aphan lo le nahok ta alom so so pajui jui di laso kejui lo. Lake ketheng kang bang ke nokpak pensi mane. Mane nokpak pensi lason de. Nokpak pen bole nen bang pi pen la. Kelang ateng nokpak pen nang nang di. Nokpak pen son pangthok kanglut son long ke. Pangthok kanglut mane amek harnuk ping ano hospital pon pen ta doctor aning thi sat ano. Mane abang anta, abang anta avepin lo di photo along ne nangpaklang po. Abang anta avepin lo. Kibi. Dan non la photo bi ano la. Mane la-an mat kipi nangne pu ya lo si. Itum aphan message nangpipo, son ke lalo message nangpipo lo. Kepangreng atum ahemphu atum aphan ko-an nong ya harjin mati di, di ke so ateng achingon pen si la-an nangpipi pulote. Nangtum ta mama hem si methan pangreng atum lason nangtum ta chinipo, ko-an si ke hurt ma, hurtful ping mati di, jongsi lason nangpipi kang nang pute. Penke itum vlog song si methek longlo, itum hem isi nedet kali. Sop itum dak do-an atum ke sop ta chinghonpik lahan ke so, lasi itum aphan nangchi-share lo. Non Leo condition nangpaklangpo. Baby. Kolo. sudah. Oh, guys, asapso neli nangpaklang, ne non mai nangpaklang deng tungtedetlo mane osong ya lo. Mane chijinso adung kedam tungdetlo pen ke neli Leo aphan ke non ne vlog song ta vanvelo pusi mathalo mane. Nanglang pisi le ong ong mane rong atum ta hedi kopi pen tong koson pen tong ne chinetelo kopi. Thang achupu phe kor kepin lang ta la ne mithan hedi bang anta kor kepin lang. Ta kopi pulo ne nangkelang pisi letpo ako ketheng kangchot ta kali guys. La mane hedi ame kepadu kangchot ta kali abel anta plok pipon joksi abel la konatlo ne. Mane abel ta hekpon joksi mane pangchar dam phit jat lason ya lo mane abel anta hekpon lap nangtum theklong la chethok angse non ta abel anta hekpon jok anlo la-anlo nai BP. To ning jangjepik, ning jangjepik, ning jangjepik an lasi netum arong asor mane jongsi laso video nangkelangdun do pulote nangtum jongsi thekdun long pulo tangte nephan comment along pachini tha komat amonit si son de bikang ma. Neli chini ingtung ong. Neliphan jongsi nangselet ba netum hem isi aphan jongsi nangselet pu netum aphan nangchingki nung mati di. Kopilo lason kebi kangnei mati di. Nening jangjepik anlo guys, ne ekdom nening mathai pulo so monit thilot tame bante ekdom chinide asonte hedi dak hem vang pen thengso bibi along te hem isi anta. Alo nening kejangje, ne hem nepo ta ning thipiklo, nephu anta lo hospital atum si ponlo mo pen itum gari anta avi angse la-anlo condition mane kahingno he la-anlo nangke BP ade anta er lap anlo. So nening jangjepik, nening kejangje pensi so video bonailo si nangtum ning oide di nangtum aphan nangkethanlo neli ke nangtum aphan nangkekoi di tame nangkethanlo nangtum arong he. Kahingno ong alam si nangthanlo inut le inut ke bikanglo mati di. Ning kejangje mane osomar first ke video bonai nelo pusitame non aphi ke ning kejangjelo neta. Lapen ke ketheng abang aling. Kebi kang abang aling jongsi so laso monit hedi. Komatsi nangketheng kang ma laso video jongsi theklong pulo tangte hedi. Direct neli hem vang-o chinilo bo. Ne hem vang-o. Nangtum netum aphan nangkelang sele si laso nai BP kang atenglo mati non ke. Jongsi himmat dopte dak vang-o chinilo bo. Dak le chingki nang. Ma kali mai. Lake nangkelang sele rat tai bialo mati di alang hem le kedam ta kali an chohang unde mati tovar kedam chosi tovar si ketheng kang pen ke la-an ke kebi kang binong. Lasi nening kithi si ne video bonailo kebi kang binong. Theng kang ba kosonte nangkatjui. Abel ta hekpon jok an thulang, abel ta ave achithok angse guys. Abel ang, abel red color do. La rong atum komatne nus tovar theklong pulo tangte nephan comment lo nephan thanlo netum dak alom an ke rituplo pen ke tovar pen savi in charging do. Leo ke nemithan ke bang ahem damde. Ma kali ma edi nahok adamde hempi dampo lapen dak dopo hempi dampo dak dopo la tovar kejui dam la alom sowet kejui dam hedi. Ne hem mithan jonni do ejon ke local mithan. La local mithan pen kedam local mithan pen dam chomlo. Halaphan mangke thengthe si laphan si thengkang pute netum matha den do lake nangkelang selet pi kali ma ente. Nemithan an chohang unde mati di netum chinghon relo netum athe laso nemithan ke dak arong alom ave ho. Laso arong along ke laso nemithan kave. Alangtum ta mane koson jalo. Nangkelang pi selet lo bante aning kelangno pen pujai di aning kelangno pen si nai BP kanglo la-an ke. Athe laso nemithan la dak arong ave mati di. Lasi laso aning kelangno pensi nai BP kanglo. Lasi ning jangjepik an pini ke ning jangjepik an lasi so video bonailo ne nangtum seme. Comment nangpidun kopisi klem ne ma. Athe nangtum ta Leo aphan ha bihek pensi kelang ma mati di nangtum ta Leo birthday Leo kethe koson ma nangtum ta chindun laplo so nangtum ta mesen mesen comment nangpitha neliphan. Nening oipik, oipik, oipik anlo la netum arong hedi. Anuttin bhai ne pupe ketheng kangve ka monit tame netum arong amonit si thengkanglo mati di ma kali ma. Dak alom amonit atumji ne chini, kachini dam ateng pute dak alom amonit atumji. Lasi so video bonailo lasi. La-an avelo so video ke mane. Neli pini ke planning ateng ke itum challenge video bonai pulo arnivang ason challenge video bonai pulo tame neli bonai nedetpo pini ke laso video si neli bonai cho nening kejangje ong kejangje ong kejangje ong si. So, next video un chetong thunang guys. Tame neli next video la bonai tungde pilo non ateng pulote la-an kelang selet pute koson jalo mati video ta kebonai kangtungji. Non lap ne an kachinghon aphan ne ko lason nai bi pute nangtum nangmatha non lapu nephan nangkelang selet asonlo mati di la ne bithan lason bikang ke. Nepei ta nangthanlo mo pen ta ne training dunji masi nephan nangthan ta hem nangli rok si neli agom kelonglo. Lapen non video photo ta neli share po laso photo seme lang oi nangtum theklok nangtum chinipo ko-an si kebi kang ma. So, pini video la-ansi kangtonlo guys, ning oipik oipik alo pen ke pini ke neli chata video ta bonai nelo, lasi bonai chotpo neli matha ta pen vlogs bonaiji jui damji pu alo, nonke lason nangli pidetpo ne video bonai nelo la-an avelo. So, mo ning hangte mo next video along chetong chenang ne bonaipo ne bonai nepo ne, so dak ne ning te oipik anlo guys.